pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, pamumuhay na bloom. Charm Fatcon, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, pamumuhay na bloom. Charm Fatcon, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, kung paluin man siya. Hello, bright bar blue. Isa lang panan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung paluin man siya. Hello, bright bar blue. Isa lang panan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng
Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Anong kayan? Pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 to ta. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Pareta Silatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika. Matugang Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 13 kita kan bulan ng Oktobre, aldaw po kita nin Lunes. Presenting taon, kaibahan niya to sa lado technical, si Chabi na obra. Man sa transmitter, si Chief PSD Jimmy Guanzon. Magaya-gayaan na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Hoy, happy Pentakasi pala dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine sa San Isidro, Siyudad Pucan, Iriga, ngunya na pagkaldaw. As in, gigibuhon man na installation kay Reverend Father Jerome Gonzales, na Cora Paroko kan sinambit ng parokya. Siyempre, ang ma-celebrar kan misa, kayo po mismo si Most Reverend Rix Andrio Alarcon, na Arsobispo kan Cáceres. Ito so mga Pentakasi dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine.
Pinauso ba ka ito ni Reverend Father Lowan Harsha, so himuluan dyan, indangon yan, garumayo ng himuluan Nigibo pa man ito kan panahon ni Reverend Father Dan Aguilar. Yung mga nagsunod, iyo pa man kundi iba dahil na ba kakaigwanin himuluan festival dyan sa sinambit ng parokya. Kumbaga nahihidaw yan kan mga parishioner. Baka kaya mayo ng gayong pang-oper, mayo ng gayong pang-atang. Kumbaga alangan man magparada, magpara prosesyon kung mayo man himulo. Di man po sa syudad kan Iriga, liwat pinagtawaan na honra and pinag-welcome si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Na Regional Director na Police Regional Office 5 sa iyang pagbelta sa opisina ni Mayor Rex Uliba ni and connection na padagos na pagpapakusog as in partnership sa pagultanan kan lokal na gobyerno kan syudad asin man kan PRO 5. Mayor Rex Uliba expressed na sa iyang appreciation para sa sinasabing full support and commitment reiterated by Police Brigadier General Babagay in advancing our shared vision of a safe, secure, and thriving Iriga City. This collaboration reinforces our efforts to ensure that every Irigueño family, community, and business enjoys peace, order, and progress. Thank you, Police Brigadier General Babagay, for your steadfast support and leadership. Together, we move forward and building stronger and safer Iriga. Kundi may mga nag-comment sa mga digdi na mga taga-Iriga, RD Babagay, dakupon man po nindo itong mga motor na may tambutsong sobrang riribok, ining mga modified. Nakakaperwisyo na sa pagturog sa banggi, lalo na sa mga senior, asin mga aki, lalo sa mga may helang na gusto ng o gusto nin katuninungan. Please, dua pang please ha. Sabi man kaining saro, masusupgon ang mga PNP na darakupon ang mga motor na arog kayan dedma. Tapos igwa subot na mga siging kayo digdi sa Iriga na mayo man mga prangkesa. Ano taday subot pinagdadakop nganing magkararaya. Mga puti subutan itom sa kaputian pintura. Ngagan sabi parigdi hadaw sa naga sin sa nabwa pinagdadakop kan pulis pati mga barangay an narog kaining mga motorsiklo. Kung nangyayari duman, ano taday pwede sa syudad kan Iriga. Baka naghahalat pa kamo sa kasuguan ni Mayor bago kamo maghiro. Ha? PNP? Bahala naman kayan ang mga pulis. Kung maghiro sinda o dahil nasa sa indaman yan. Hiroan dapat talaga digdi maghiro sinda. Tanganing kumbaga, mauntok ining mga pagparapadalagan kan mga abang ribok na tambutso, subanggi gani, iguana naman. Yan mismo sa kasentruhan po ka na syudad nin Iriga, alas 8 nin Banggi. Paharurot abang kusog kan tambutso, an iba pati, mga, kumbaga, mga inaarak man, sabi nga ni kayan, digdi sa Iriga. Mga
mga pasikat milita makusugan sa indang tambutso. Ininda aram na nakaka-perwisyo na sinda sa mga kababayan niya to. Ano yan taday dinadarakop samantalang kadakol po kan mga membros kan PNP na nagpapara barantay ay yan tinitirikitan, may mga civil security unit pa, baga nasusobrahan na kita nin mga traffic enforcer. Ang problema ano yan ta pigpapara parulusot sana, pigpapara paaragi sana. Imbis na bagaton tanganing masampulan na o pagirumdumon ang mga arog kaining nagdadaranin motorsiklo na may maribok na tambutso, pinapasipara sa naman kan mga yaon sa traffic enforcer. Paano man po yan mauruntok pag-arog kayan ang sitwasyon. Yan man po sa Banuan kan Baaw sa Sagrada Elementary School nagkigopalanin PT induction ceremony. Naimbitaran ang Vice Mayor kan Banuanin Baaw sa paagi ni Vice Mayor Jonathan Cuyahon as Cuyatan bilang guest speaker, asin iyo po ang nagpasumpa sa mga PTA officers. Inibuan induction ceremony diyan mismo sa Sagrada Elementary School Baaw para sa bagong mga miyembro sin opisyales kan Parent Teacher Association. Ang mga arog kaining okasyon iyo nagpapapusog kan relasyon kan mga paratukdo asin magurang tanganing mas maging tultol ang kalakawan sa laog kan eskwelahan sa indang voluntaryong pakikipagtabangan. Nakakasiguro kitang ang lambang programa sa eskwelahan iyo ang may bastanting konsultasyon sa lambang mga estudyante asin magurang. Kamauutan man na pakusugon ang kampanya para sa lokal na edukasyon asin pagkalap kan mga programang makatabang sa mga pangangaipo na sa tuyang matugang sa sektor na ini. Asahan na nindo bilang sa indong Vice Alcalde pagmamaigutan po niya tong patatagun ang pundasyon kan edukasyon sa satuyang banwaan para sa futuro kan lambang mga eskwela o estudyante na baawin nyo. Salamat po sa pamayuhan kan Sagrada Elementary School sa PTA officers in sa Gabos na nagbibilog kaini. Kumusta man kaya Kapitan Milvin Barayoga kan Barangay Sagrada. Yan po sa Banuan kan Baaw. Pero nagturutuninong baga. Droga dyan sa sinambit ng barangay sa Banuan kan Baaw. Mayo bagang dakop. Ngunyan. Man po sa Banuan ka na pili maugma mipong pinaparam sa indo na kita po nag-atendera sin nagpartisipar sa Camarines Sur 2024 Census of Population and Community Based Monitoring System Provincial Data Turnover Ceremony sa Capitol Complex Kadlan Pili. Nakula po ang importansya kan aktibidad na ini para sa itong banwaan. Inhuli tayo ini po makakatabang sa pagplano asin sa paglatag ng serbisyo sa mga tao.
Magin mas madali po ang mga kaaraman sa mga pangaipukan banwanin pili sigon kay Mayor Bikbik Solano. Ibanta po ang MPDO, Engineer Armando Abad, pati na ang mga alkalde kan mga banwaan sa Camarines Sur. Nagkaigwa kami nin pagkakataon na magtabang-tabang para sa ikakaasenso kan lambang komunidad. Handa na po ang sa indong lingkod na magserbi ning tultol para sa ikauuswag kan sa tung banwaan. Kulang pasasalamat man po kay Governor El Villaperte sa padagos na suporta sin pagpadangat sa banwaan kan pili. Na sa iyang tabang naging mas magayon ang mga proyekto na para sa mga tao. Salamat po sa suporta, Governor Elre. Ali po yan kay Mayor Bikbik Solano kan banwaan po nin pili Camarines Sur. Dyan man po sa Banwan ka na baaw sigun sa PNP sa Rumpitaka na may laog ni na 8,400 na pesos na nakuha ni Romir Cabarles 48 anyos ang edad sa dante kang Bagong Bayan Baaw, Camarines Sur. Asin tulos na pinagkatiwala sa Patura kan Baaw Municipal Police Station para sa pagkakabisto kan may sadiri. Sigun kay Romer Cabarles na hiling niya na pitaka sinday man nagduwa-duwa ang isip na ipuli ini dahil taaram niyang pinagpagalan kan may sadiri ang laog kaini. Sa panahon ngunyan, bihira na ang arog kaining klase nin pagiging honesto kaya ang kapulisan kan Baaw Municipal Police Station sa pumamayo ni Police Major Angelbert L. Toraldo Saludo. Grabe ang paghanga sa sarong kuwaran ng subuot na baawin nyo. Ang arog kaining karahayan in buot iyon dapat pangarugan. Gibo na inspirasyon kan kadaklan. Si Kuya Romer iyon sarong halimbawa na dapat pangarugan na dawa gaano pa ka sakit o katios ang buhay nangingibabaw pa man giraray ang karahayan. Kaya saludo kami sa imo, Kuya Romer. Ngunyan man po ang pagkaldaw, gigibuhon ang State of the Municipality Address ng Mayor Enrico Dangkalan kana banwaan po nin Batu, Camarines Sur. Sarong mainit na pag-imbitar sa gabos na mga kababayan, iniimbitarang kupo kamo na makiparte sa kuyang State of the Municipality Address ngunyan na Lunes, Oktubre 13. Alauna nin pagkahapon duman mismo sa LRB Gymnasium. Ibahan po nindo ako sa pagtahak kan sa tuyang mga naginibo asin sa mga lakdang na sa tuyang aagihan pa para sa mas mauswag na banwaan kan Batu. Ana sa indo pong presensya sin suporta ang importante para sa padagos na pag-asenso kan sa tuyang komunidad. Ali po yan kay Mayor Enrico Dangkalan kan banwaanin Batu, Camarines Sur. Tapos ini pong second Camarines Sur Provincial Police Office, Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development, shot for cause. The proceeds will be used to purchase handheld radios to be utilized by Camarines Sur PPO to enhance operational readiness and support the implementation of 5-minute response time strategy, a program designed to ensure rapid police response in times of emergency. Our first shot for a cause, last year we were able to purchase 50 kVA generator that is now being used in CSPPO during brownouts.
Thank you, Camarines Sur PNP Provincial Director, Police, Colonel Berhilio O. Olalia Jr. You are the best, more legacies to come. Thank you also to all the sponsors, provincial staffs of CSPPO, COPs of different municipal police stations, men and women of Camarines Sur Police Forces, fellow shooters, and of course to my BFF Nonoy Magtuto for the pre-binyo. Ali po yan kay Engineer Munmon ngo. Kiwanis Club of Rinconada Aces and formal turnover, successful and meaningful transfer of leadership and responsibilities to the new board and committee chairs. The primary purpose of this activity is for the outgoing board and committee chairs to formally hand over their duties to the incoming group. Congratulations to Kiwanyan outgoing President Attorney Rico Borromeo for your outstanding Kiwanis service to our community. Job well done. We are proud and we thank you. Good luck to Kiwanyan Attorney Roy Moneda. We pledge our utmost support and with pride and enthusiasm in serving the children of the world. Ali po yan kay dating Konsyal Architect Sunny Maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Maugmang barata mampalan dyan sa Siyudad Can Legazpi. Naku Bicol Party List, tabang para sa pag-uswag. Kinsing residentes Can Legazpi ang nakaresibin ng mga bagong PDCAB sa Erarom Can Naku Bicol's Pajak Asenso Program. Tindaan na tinawanin mga bagong pajak o PDCABs, Party Inikan Pajak Asenso Livelihood Program na pinag-inisyar kan Ako Bicol Party List kapartner man na tabang ora mismo. The official turnover ceremony will be held o pinag-gibo ini kan nagtalikod na Sabado duman sa Sawangan Park, marking another milestone in Ako Bicol's continuous mission to empower Bicolanos through sustainable livelihood and community-based economic development. Pajak Asenso program provides meaningful opportunities for small entrepreneurs who aspire to support their families and improve their quality of life. Through this initiative, Ako Bicol Party List reinforces its commitment to equip beneficiaries with the necessary tools, knowledge and training to help them achieve financial independence. With the assistance of Tabang Ora mismo, the beneficiaries underwent a rigorous selection process to identify deserving individuals based on their needs and entrepreneurial potential. Their inspiring life stories were also featured on the Tabang Ora mismo live program, showcasing their perseverance and determination to overcome financial challenges. Before receiving their pedicabs, the beneficiaries participated in a one-day training session aimed at providing them with practical business and management skills to ensure the success of their livelihood ventures. Aside from the pedicabs, its beneficiary also received essential equipment such as a board cart, sticker, high-pressure cast iron single burner, 16-inch aluminum wok, 11 kilogram LPG tank, 17 liters of cooking oil, utensils, tongs, strainer, collar, and stainless steel tray, among others. They were also provided with 5,000 pesos in startup capital from Ako Bicol Party List. Tinagrahay na. With
these resources, beneficiaries are expected to increase their daily income by maximum of 900 pesos depending on their area of operation. For instance, Tatay Nilson, a 53-year-old resident of Barangay Humapon, shared that previously he is earning at least 15,000 pesos to 20,000 pesos monthly. But with the new equipment, his earning is expected to significantly grow, allowing him to better provide for his family. Ang inisyatibang ini goes beyond just providing livelihood equipment. It builds sustainable development para ma-empower ang mga Ligaspeños to transform kansindang buhay sa paagikan hard work, perseverance, and community support, sigon sa Ako Bicol representative na si Alfredo Garbin Jr. The Padya Kasinso program stands as a testament to Ako Bicol's unwavering dedication to fostering economic resilience and inclusive growth across the Bicol region, providing that with the right support, determination, and unity, every Filipino can ride the road toward progress and prosperity. Para po kitang 30 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Basahong ko daw ang mga RP and DZKI anniversary sponsors. Yaon dyan si Engineer Wilfredo Boxit and Branch Manager kan Casoret Kutri. Major sponsor, Omnisource International Trading Corporation, Mrs. Nip Mayor Kaha. President, Doña Rosario Bibio Subdivision, Sukat, Muntinlupa City. Tapos ang Mama's Cafeteria, owned and managed by Warren Nueva and family, San Nicolas, Eriga City. Salamat po sa indong mga pagtitiwala sa Samuya. Hoy, kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Siyempre dyan po sa Banwaan kan Batu. Abangan nindo at yan ang gigibuho na State of the Municipality address ni Mayor Enrico Dangkalan. Dyan sa LRB Gymnasium, alauna po nin pagkahapon. Digdi ibibiklad ni Mayor, so sa iyang mga naging accomplishment sa laog nin Sangatos Diaz, kaso sa iya pang mga nakalatag ilalatag na programa para sa mga masunod na aldaw, taon dyan po sa Banwaan kana Bato. Binigdi may pag-asa kung winawakasan ni Andres Bonifacio sa iyang mga surat sa tataramo na tanggapin ninyo ang mahigpit na yakap at nilalagdan ito ng kanyang tunay na pangalan at ng alias niya sa katipunan na may pag-asa, kumbaga may paglaom. Sa iyang tunay na pangaran na ang alias niya sa katipunan na may pag-asa sarong simpleng katapusan sa surat pero sarong hararom na puon kan pagtubod na sa tahaw kan kapagtiusan pagtataksil asin mayong katarungan perming may paglaom na magtitiner sa lambang Pilipino
digdi sa satuyang nasyon. Ngunyan halos sarong siglo na nakalipas karo mas kaipuan ang buhayon an may paglaom kisa kailanman, sabi digdi. Sa panahon na pinagigibong negosyo ang pangako asin ginigibong palabas ang serbisyo ang mga taramo na pinagwalat ni Bonifacio iyon garo pangadjion sa sarong nasyon na nalunod na nin sa diring supog. Sabi pa digdi, pagal na ang mga Pilipino. Pagal na sa mga leader na maray sanang magngirit sa misa, pero maating magkawat sa kabankan banwaan. Pagal na sa mga politikong marhay magbasa nin script sa debate, pero daiman tataw na magsurat nin pagiging honesto sa istorya kan Pilipinas. Sigon paligdi, ang mga kamay na dati humahawak ng itak, kunyan iyon nakasubsub na sa lamesa, nagbibilang nin resibo, nag-aabang nin ayuda, naghahalat nin pagbabago, pero sa lambang kapagalan may sarong tuninong na boses sali sa nakaagi na pauro-otro na ibinubulong subuot na may paglaom. Hanggat may mga kabataang hindi tumatahimik sa gitna ng kasinungalingan, hanggat may mga manggagawang tumatayo kahit paulit-ulit na inaabuso, hanggat may mga Pilipinong naniniwalang ang dangal ay hindi pwedeng ipalit sa pera, may pag-asa. Dahil ang revolusyon ni Bonifacio ay hindi natapos sa pinaslang na katawan, kundi nagpatuloy sa mga pusong hindi kayang patayin ang katiwalian. Kaya ngayong panahon ng kawalang hiyaan ng mga opisyal na mayayaman sa dahilan pero dukha sa konsensya, huwag tayong manlambot. Ang maigpit na yakap ni Bonifacio ay hindi aliw, kundi panawagan. Maigpit na yakap para sa mga Pilipinong lumalaban kahit nilulunod ng kasinungalingan. Para sa mga naniniwalang ang tapat ay hindi bubo at ang matino ay hindi talo. Para sa mga nananatiling matuwid kahit maginhawa ang liko. Ang tunay na revolusyon ngayon ay hindi sa kalsada nagsisimula, kundi sa loob ng konsensya. Ang tunay na katipunan ay hindi lihim na samahan, kundi hayagang paninindigan. At ang tunay na may pag-asa ay hindi pangalan sa dulo ng liham, kundi panata sa gitna ng dilim, na kahit nilamon na ng korupsyon ang mga institusyon, hindi kailanman dapat lamunin ng kawalan ng pag-asa ang bayan. Dahil ang bansa ay hindi binubuo ng mga nakaupo, kundi ang mga naninindig. At hanggat may iisang Pilipinong tumatangging lumuhod sa kabulukan, buhay pa rin si Bonifacio at buhay pa rin ang may pag-asa. Dahil pong kita mauranin paglaom, sagkod na may buhay. Sige sana kita, sabi ni Gat Andres Bonifacio. Kundi sa mga narumduman kong mga Andres Ibaman. Andres Desaya. Talagang iyan mga masinunod-sunod sa mga misis. Mayo man po dyan maraotan, masinunod-sunod kita sa mga misis ta. Kung minsan ilinilibre man kita sa kadimalasan. Arog ka itong kapitan mi dyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Irigang, dahil nagsunod sa misis. O di malas na disgrasya. Kaya may karahayan man ang nagsusunod sa mga misis. Minsan kay puhan taman talagang magdangog. Tanganing dahil kita mapariwara. Minsan sabi kan mga misis, mga kusing kaya ngayon ninyong mga mister ka mo. Sinabihan na yan diri magparatitilab. Di nga ka mo nararaya. Kadakil na ngayong mga nangyari.
Nabukang kanais-nais pag burat. Yan po ang problema dyan. Kaya kung mainom, so tama sana. Tanganing dahil kita makalugbo sa mga kompromiso. Na minsan, iyo po yan ang ginigikanan in pag grabe na kaburat. Kaya na dyan so nakakakuha ka nin kadiskusyon. Iirinom-inom sana. Ano ba? Abang iinit na. Tapos kung nagkakanta, halos abo ng butasan ng microphone. Kaniba? Yan dipisil padigdi kung na-aksidente kita. Kaya ini ang mga pagirumdum na sana niya to sa mga Mr. Maray man na nagdadangog ki Mrs. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga hanap buhay. Nakagat ika sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pang-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon ng pag-aari na nagbabase agri-cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, verticulture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at piliin ang masasarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Arellano Street, Barangay Mall, Tuban, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanyang opisyal na Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak mo ang kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng klase agri-cooperative. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong mag-rekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, meron din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB/GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla, Iriga City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla, Iriga City, or call their telephone number
0919-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda Transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan Rinconada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Ikuha na kita nga 46 minutos. Makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan. Pasok. Pambihira. Go ahead, Tabi. Karondang Atan. Nagaantabay-tabi si Karondang Atan saka si Ate Glenn apod Geraray. Go ahead, Tabi. Karondang Atan. Pambihira ta. Dahil po naglalaog si... Oh, go ahead. Go ahead na, Tabi. Karondang Atan. Pambihira. Padagos po kita rigdi sa tuyang programa. Go ahead, Tabi. Karondang Atan. Okay, si Glenn na ni. Go ahead, Tabi. Ate Glenn. Nagsasarabay-sabay na kaya ka. Salamat ka nandang Philip. Digdi ako sa kuyan sa radyo nakaantabay tawara kayan talkback kaya garode ka na danog ni Karondang Atan. Makakaulan niya saan bago magtukaw na officer in charge kan Batu Municipal Police Station
Garo na sa sarong simana o maduwang simana naman na nagtutukaw siya dyan. Kuyan, nagkaiguanin na simpleng turnover. Sa linya, makakaulan niya to si Police Captain Mark Anthony Cledera. Ano ay sigunyan kan Bato MPS. Good morning po, Captain Cledera. Live kita sa RPN. Kaibanan si Philip. Good morning po, sir. Ayan lang. Karon daw Philip dahil nga ni palang kita nadadangog ko sabi ko waraming talkback kaya digdi ako sa radyo nakantabay sa imo kanadangog ta ka digdi pa lang sa ko warang talkback. Pasensya na garo talagang dahil kita nadadangog sa ibong wala talaga ng talkback karon daw Philip. Sangon yan sa initial na pag-urulan niya mo ni Captain Cledera kan Bato Municipal Police Station. Siya nga na nagtutukaw ngunyan na pamayod dyan. And garo makortesiya ngunyan na daw sa opisina ni Mayor Dangkanan dyan sa Banuan kan Bato. Tamang-tama. Kay bano na siguro itong dapit sa seguridad para sa atyan na hapon sa aktibidad dyan. Karanda Philip, itong State of the Municipal Address ni Mayor Dangkanan dyan sa Banuan kan Bato. And pinapaapod siya ngunyan pong pagkaaga. Garo dagos naman mga kortesiya. Mapamidbid na siya na panbagong officer in charge dyan. Nakaiguanin mga pagriribay. Duwang estasyon ka pulisya digdi sa Rinconada dyan sa Banuan kan Balatan. Bago naman. Kung saan itong dati dyan si Opiloquias, yaw na sa PPO. Nagtutukaw dyan ngunyan na officer in charge. Aber daw. Garo naligaman ko lang si apelyido Karonda Philip. So yan ang mga pinagribayan ng mga chief of police digdi sa Rinconada, sa Banuan kan Balatan and sa Banuan kan Bato. Kaso bago nakaulaytan na si COP, kaya lang sa kunyan pasensya na day kanya nadadangog Karonda Philip. So yan muna sa tuya pong informasyon gikan sa location, Glenda Biares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Tapalan bag-una ang Chief of Police ka na Banuan po nin Bato Camarinesur sa paagi po yan ni Police Captain Mark Anthony Cledera. Man sa Banuan ka na Balatan, isa man daw ang karibay ni Police Captain Glenn Loquias. Diyan man daw po kita sa Banuan kan o sa probinsya kan Albay sa siyudad kan Tabaco sa ginibong accomplishment report para sa Sangatos Diaz saro sa mga hapot sa Kuya o hapot ki Mayor Ribragaes kun nga taday kabalan Tabaco sa signatories advocating for transparency and accountability halis sa mga mayors for good governance. NPAC po ako po mismo. Iyon nag-apply na maging miyembro sa Mayors for Good Governance. Nasala lang po siguro ako sa pizza na nasabi ko sa interview. Alagad ka na amay pa Agosto 1 pasana na bulan since coming into office iyon nagdesisyon na kita na maging party ka na Mayors for Good Governance. As in, officially, kan September 1, kan na-submit taan sa tuyang aplikasyon as in September 2 man po ini na-acknowledge. And joining Mayors for Good Governance, I stand with leaders who value integrity, accountability, and genuine public service. Principles that guide my work for the people of Tabaco. Tig-share ko lang po ini para sa ibang dai nagtutubod na kita iyon nag-submit nin aplikasyon sa mga mayor na gusto kan good governance. Kaya pinaglinaw po ni Alcalde Rebragaes kan siyudad nin Tabaco na nainot pangani palan siya na nag-apply
digdi sa grupo. Kaya lang dahil lang subot na acknowledge sa iyang pangaran. Kaya banganta na lang kung ano pa ang mga masunod na kabanata. Babalik si Karondang Atan, pasok. Karondang Atan na paki-monitor tabi ta sige sa nabagaan apod mo pauro otro. Go ahead, tabi. Karondang Atan. Pambihira. Dahil na bagalugod nagtataram pag pinaga-acknowledge ko na si Karondang Atan. Dahil mo po tabi pag hold ana sa imong linya talagang dahil kakayan makakalaog digdi. Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Pambira. Ano nangyayari digdi? Go ahead, tabi, Karondang Raquel. Salamat tabi, Karondang Philip Marenaga sa imo si Sinamot sa Gantaban. Sa tuyang dugang impormasyon sa lado lokal, nagpatanid ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOC na poon niya na semana, Oktobre 12, kasuod mapadapit sa posibleng extinct driving o phreatic eruption. Kundi naman yan sa pagdakol kan seismic activity sa Bulkan Bulusan Tabi Karondang Philip sa probinsya ng Albay. Base kaya sa advisory na pinagpaluwas na naon ang pita ng ahensya, halos 72 na volcanic earthquakes ang nairiso poon pa kang nakaaging aldaw na Sabado. Base man sa informasyon na pinagpaluwas kang ahensya, ang naging rason kang pagyugo-yugo kang rock fracturing na igwang rarom na dai mababa sa 10 kilometro sa laog kang bulkan. Naobserbahan man ang shallow hydrothermal activity sa irarom kang bulkan Bulusan Husain, mahiling ang average emission kang sulfur dioxide na may sukat ining 34 tan. Mientras tanto, nakatitinir, naka-alert level 1 ang Bulkan Bulusan, alaga ditig pagirumdum kang naunang pita ng ahensya, ang gabos na may tip pamanagat giraray na pinagbabawal, ang paglaog sa 4-kilometer radius permanent danger zone na arani sa naunang pita ng bulkan. Yan ang sa itong informasyon, halis sa newsroom para sa Radyo Ronda, Maso Cáceres. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon. Happy birthday pala ki Luningning Moranya na nagsiselebrar ka na sa iyang kumpleanyo dyan sa Santiago digdi sa siyudad ka na Iriga. Report! Babalik si Karondang Atan, pasok. Ay pambihira ini si Karondang Atan, garo ng baga nagkakawat digdi sa tuyang linya. Pag inaapudan dahil manag tataram.
Sabi po ka na Department of Energy digdi po sa tuyang nasyon matapos ang linog may huma na naman ng tsunami. Ayan, pangapuda ninda mag-ibakwar, pasiring duman sa mga ligtas na lugar. Kung may bastanteng oras, as in ligtas na gibuhon, tandaan ang mga lakdang na ini bago maghali. Kadanon ang kuryente, i-off sa indong mga main electrical breaker o fuse box. Tanganing maiwasan ang kasulu asin delikadong makuryente sa baha. Sarado man ang gas, ibugta kini sa ligtas na lugar tanganing maiwasan ang pagtagas kan gas asin pagsabog. Sa paglikas man darahon na sa indong energy gubag na may kaiba na flashlight asin power bank. Pinapagirumduman ang gabos daiman pagkaputan o ranihan ang anuman na nakalaylay o natumbang kablikan kuryente, perming isipo na inian may kuryente. Yan po ang pagirumdum kan Department of Energy. Ali mismo sa Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporation. Salamat, sabi. Karong volcanic earthquake at tilman ang rockfall event ang nairehistro katibo sa Bulkan Maykon na nakalis sa 24 oras. Nakapag-rehistro ang tibok sintrong volcanic earthquake na may kaibanan na duwang rockfall event sa Bulkan Maykon. Base man sa report kan ahensya kunya na Oktubre 13, 2025, nairehistro man ang maluyang banaag o kaya ang trigger glow. Alagad na i-ring na sa teleskopyo nasa 570 tonelada kada aldaw ang sulfur dioxide flux kan bulkan ba si man sa pinakahuring monitoring sa ahensya kan Oktubre 6, 2025. May langkaw na 200 metros ang zoom sa bulkan na nakatamtama na pagsangaw at napadpad sa parting suldupan sigwaman din pamamaga sa bulkan. Sa ngunyan, ipinagpapangalan man ang paglaog sa laog din 6 km permanent danger zone asin pagpanpad din ano manalunod na span area sa ibabaw kan bulkan. Pagdarumdum man kan ahensya sa publiko na posibleng mangyari ang steam o phreatic explosion sa bulkan kung magtikwan ng rockfall haliman sa tuktok kan bulkan. Pwede man na mangyari ang pagpulas kan nahar kung ikwanin na bilagi pagpuran. Yan muna ang tutuyang dagdag na barata sa lado lokal kaparkada Karonda. Jonathan Oliva report. Field Report! Salamat karonda nga atan sa mga dugang mong informasyon. Sabi digdi mga DDS, nasaan ang malalakihang malakihang rally ninyo kahapon? Ang ibang DDS tumatalino na yata. Anong klase talino? Naglalabaw na ngayon ang donong kanibang DDS. Pero ang DDS ang gustong sabihon na kayan dudunong na sobra. Pambihirang mga DDS ini. Ayun ang mga nag-orontok sa panggugulo sa Pilipinas. Naput dyan hanggang Noarin. Matatapos ang mga arog kaining day pagtuninong kan grupo kan pamilya Duterte naging presidente magulo. Hasta bako ng presidente magulo, vice president ang sa iyang aki. Sa
laing katapusan na gulo-gulo. Babalik si Karondang Atan. Pasok. Salamat, sabi Karondang Philip. Go ahead, tabi, Karondang Atan. Pambira ta napuputol bagaan na linya ni Karondang Atan. Field Report! Anong nangyayari? Balik ka Geraray tabi Karondang Atan. Go ahead tabi Karondang Atan. Go ahead tabi. Go ahead. Sabi, Wiyaman Ansi ang dagdag sa Bareta, ang DSWD call, nagpaabot kintabang sa mga pamilyang nasuluan sa man iba-ibang partisan region. Doon man sa datos ng ahensya, kung binabot na sa kabilugan na 24,807 na pesos ang tabang na tuindang matriyong na na ipangtao sa mga pamilyang nasuluan. Sa pangyayalot man ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio ay paabot sa kan-ahensya ang mga food and non-food items sa mga pamilyang nasuluan. Aliman sa Piodoran Albay, pati naman sa magkasurway na insidente din kasulo na nairistro sa San Felipe, Pamulo sa Naga City at San Agustin Pili sa probinsya kan Camarines Sur. Ang serbisyong inikan DSWD sa mga Bicolano at parte ng Tendang Misyon na sigurado na epektibong mamamatayan sa mga pamilyang naapektahan sa kalamidad na kaparehas kan kasulo ang pagsabang kan gobyerno sigurman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan pagkakanto sa katakudban sa mga challenges na pinakatubang kanasyon, mantinidong nakatutok ang DSWD Bicol sa misyon na matabangan. Iraray mailang kawaan buhay kan mga Bicolanong pinagpuprobaran in mga nakalit na kalamidad. Yan ang katuyan sa kabarata. Sa lado lokal, kabarata karoon. Field Report! Salamat Geraray tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Yan po sa probinsya kan Albay. Babasaon ko lang po ining nagluwas na naman na barata. It's alleged fencing around Mayon, a latest chapter in greed and environmental risk. First, there was the controversial plan to light Mayon proposed by SunWest Link to Saldico that drew strong objections from Congressman Caloy Eloria and the Diocese of Legazpi. It was seen as an affront to nature and the waste of public funds. The people spoke and Giza eventually cancelled it. But now there are reports that fencing works are going on around Mayon and that the same congressman contractor is behind this. Let us be clear, this is not tourism or beautification. This is greed, privatization of nature and an attempt to alter the environment for profit. The concerns and questions we must demand answers to. Who authorized the fencing? Was there a permit? Which government office approved it? Who is doing the fencing work? Is SunWest, Saldico, and Bulb? Is there a public contract? Where exactly is this happening? Inside the 6-kilometer danger zone and the buffer zones?
And then, what is the objective of the fencing? To restrict access, privatize land, control tourist movement. What is the environmental impact? Will this fencing disturb ecosystems, wildlife corridors, sacred sites? What about community rights? Are residents, barangays consulted? Are they being excluded or dispossessed? What we can do together? Demand public disclosure of all permit and contract documents. Call on PBOX, DNR, provincial and municipal governments to investigate. Engage media, NGOs, citizens to monitor the site. Use satellite images or drone photos to verify. Hold public hearings in affected towns. Barangays, mobilize churches, civic groups, environmental advocates. Masakit dyan sa probinsya kan Albay, kadakol na pwedeng magibuhon. Ano ta pinagkakaabalaan ang pagkudal, pagpapailaw kan pinagsasabi nga ning danger zone o 6 kilometer danger zone na parte kan Bulkan Mayon. Ano po taarog kayan? Kumbaga, imbis na ibugtak na sa ibang mga proyekto o sa ibang mga dapat gibuhon, ano ta iyong gayo po yan ang pigtututukan kan ibang mga kababayan niya to dyan po sa probinsya kan Albay. Pero po yun yung pagsayang kan kwarta, pagparagastos kan kwarta kan gobyerno na daimanin kamanungdanan. Yan baga, itinao na sa mga nagtitios ng mga Albayano. Kaya digdi sa probinsya kan Camarines Sur ang budget dyan o sa iba pang probinsya kan rehiyon kan Bicol, may pakikinabangan paan sa tuyang mga kababayan. Kumbaga, kung ano-ano na sa nagayan, pigpaparaisip kan iba po niya itong mga politiko. Di pati sa tuyang lugar an riyon kan Bicol natitipo na po digdi ang mga pasaway na politiko an iba. Kumbaga korupto na, tapos sabi nga ni kan abang lilibong na politiko. Ako nang sa turultulan ang mga kaisipan, ang mga ginigibo. Kumbaga, abang dudunang man po kuta kan ibang mga politiko niya to, mga Bicolano, kaya lang garo nasobrahan naman. Tapos nanganaanin pangkikikback sa kwarta kan gobyerno. Okay lang yan kuta kung ansendang mga kinikikback nagdadagos man sa mga nagtitios niya tong kababayan, pero kung sinda sa naman ang nakakaguda ay talagang makasuya ang arog po kaya ng mga ginigiribo. Sound po giraray niya to ang mga RP and DCGI anniversary sponsors. Ang dyan si Engineer Wilfredo Boxit and Branch Manager kana Casoreco 3. Major sponsor Omni Source International Trading Corporation, Mrs. Nip Mayor Caja, President Doña Rosario Bibio Subdivision, Sucat, Montenlupa City. Mama's Cafeteria, owned and managed by Warren Nueva and family,
San Nicolas, Iriga City. Sa indo po gabos, salamat. Nagpatanid man ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology PVOLC sa puon na Domingo o kasudma dapit sa posibleng steam drive-in o phreatic eruptions dilan sa pagdakol kan seismic activity duman sa Volcan Bulosan sa Sorsogon. Basado sa advisory kan ahensya na halos 72 na volcanic earthquakes na naerehistro puon pa kan nagtalikod na Sabado. Basado man sa impormasyon ay pinaluwas kan ahensya na naging dahilan kan pagyugo-yugo rock fracturing na igwang rarom na day mababa sa 10 kilometros sa laog ka na bulkan. Naobserbaran man ang shallow hydrothermal activity sa raruman kan bulkan kung saan mahihiling ang average emission ka na sulfur dioxide na igwanin na sukul na 34 tonelada. Mientras na nagtitinirma na naka-alert level 1 ang Bulkan Bulusan, alagad pinapagirumduman ang gabos na maghigpit duman sa pinagbawal ang paglaog sa 4-kilometer radius permanent danger zone harani sa nasambit ng bulkan. Ibang nasyon man po kita ay mababa sa 44 katao ang nagadaan sa Mexico makalis ang mga na-experiensyahan ang makukusog na pagbagunas kan uranasin pagba sa naunang bita ng lugar. Nangyari ang makusog na pag-uuran huli sa bagyong Preselia San Raymond na nagkausa ng landslide asin pagbaba sa 5 estado. Maabot man sa 18 katao ang nagadaan sa Veracruz, 16 sa Hidalgo, 9 sa Puebla, asin saro sa Querétaro. Susog sa reports kan gobyerno digdi. Nagasagibo naman in plano si President Claudia Sheinbaum bilang pagsimbag nganing suportaran ang 139 na apektadong banwaan. Sa napalandig di sa Pilipinas po nakakamati nin makukusog na paguranasin pagbaha kundi magin dyan sa iba man na nasyon duman sa Mexico. Bagay usong-uso na po ngunya ng mga panahon ang mga kalamidad na nangyayari. Bakusan ng baha, linog, bagyo. Kumbaga ininaan panahon na dapat magreforma sa tuyang mga kababayan, mga namamanwaan sa mga nangyayari pong araw kay ni na grabe naan sinasapo niya itong mga kalamidad digdi sa kinaaban. Pinapagirumdum po ang sa tuyang mga kababayan, ang mga namamanwaan na kumbaga magburubag o magburubakli kan sa indang mga pag-uugali na kumbaga bakong kanais-nais. Nagasakat naman sa sobra sa 2.2 bilyones na pesos ang pigkalkulong kantidad ng danyo sa mga eskwelahan makalihis ang magnitude 7.4 as in 6.9 na linog na nagtama duman sa Manay, Davao Oriental kan nagtalikod na Biyernes. Tusog sa Department of Education nagabot sa 575 na eskwelahan na nagkaigwan ng destroso
gikan sa 947 na mga eskwelahan sa nasambit ng lugar. Padagos man giraray ang pigsa sa gibong rapid visual assessment sa epekto ka na makusog na linog nganing mapagadalan ang integridad kan mga edipisyo. Mientras tanto, nasa 89,691 estudyantes en 324 na mga teaching personnel ang apektado ka na linog. Nasa 137 man na estudyantes en 49 na mga paratukdo man ang nairehistrong erido sa nasambit ng insidente. Hoy, kumusta man pala dyan sa San Vicente Batu, Camarines Sur, kay Engineer Paulino Laganson. Siyempre kay Etchet Chavez, asin man Miss Ella, dyan sa Niño Jesus, Batu, Camarines Sur. Hoy, kasubago pong pagkaaga dyan sa Barit Water Works sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Nagpaparaluya-luya na naman ang bulos kan tubig. Ay ano na yan, kung Sabado Domingo, nagpaparawara-awara man minsan. Tara yun man po nindo ang serbisyo, tayo rakman kan mga konsesioner. Ano na pong nangyayari sa Barit Water Works? Garo nagpaparaluya sa napuan sa indong serbisyo. Naghahaloy, garo nagbabalik ka mo sa iyo dati. Nagawi kan pag-supply nindo kan tubig sa mga concessionaire na sa indong nasasakupan dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Dahil man masabi na ngaya El Niño, kaya ngaya maluyan burabod. Dapat ang mga nagmamantinir kan linya, tapos itong mga yaon sa source na pinagahalian kan supply na tubig, itong mga sinasabing water tender, maging alerto man po kamo. And siyempre, special and management sa panginot ni Loder Casiao, saka kan mga direktor sa pangingenot man kan chairman of the board na si Noli Bermeo. Pero maluya po ang aksyon na pinagagigibot ang aning mapakarahay nindoan na serbisyo sa pag-susupply ng tubig dyan sa nasambit ng lugar. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi Karondang Philip sa tuya pagsukan informasyon sa lado lokal. Iganyan ng sarong grupo ang mga individual na makisumaro sa padagos sa Friday protest laban sa korupsyon sa malain-lain na lugar sa nasyong Pilipinas. Sigon si August 21 Movement President Bohol na huli sa naging matrayong pagsasagibo kang enot na Friday protest ang dapat importante magpadagos ini sa enterong mga lugar di sa nasyong Pilipinas, bakulang hindi sa enterong pagitulang. Apera kay sabi karon ng Philip sa August 21 movement, kada akong subot ang nakisumaro digdi, kay ribanan na mga listahan sa malain-lain na probinsya, mga estudyante, maging ang lalo kang Philippine National Police sa national level. Nagpunto man subuot ni mga programa kung sa pinag-atindiran ini kang mga grupo kay banan naman ang akbayan, mga padi, mga nakasabay sa trillion peso mark at yung iba pa na kumagigirumduman kang nakaaging semana 2 weeks ago, nagkaigwaman kayo ng trillion peso mark sa siyudad ni Naga na nag-atindir man ang malain-lain na grupo igdi sa probinsya ni Camarines Sur.
Katakot kini tabi karon sa Pilipinas ganyan man kang grupo na makisumaro sa pagrepresentar at pagkondina sa nangyayaring korupsyon sa nasyon huli tabako na dapat sa naini sa sarong lugar. Dapat maging piksa sa gibuman ka mga individual sa ibang parte kang Pilipinas. Ipigdugang pa ni Bohol na bako ini bago kung kaya importante na dai mawaran ng paglaom ang mga Bicolano mapadapit na nagpapadagos na investigasyon. Ibig sabi pa kayo na saro ini pagirumdum nga ni makumbinsi ang iba pa niya mga kababayan na magsagiboy paagi tanganing maduble ang mga numero pa makikisumaro sa mga protesta. Mas magiging malala subot ini in kasong dai mag-alma ang sambayan ng Pilipino na madakulang parte para sa pagbabago tanganing madangog gobyerno at magkaigwaning paglalaom na mabago man ang sa indang mga desisyon. Yan ang sa itong informasyon para sa Radyo Ronda, Dr. Cáceres. Report! Salamat, Geraray Tabi, Karondang Raquel. Binaba naman kana Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOLC sa magnitude 5.8 and magnitude 6.0 na linog duman sa Bugo City, Cebu. So bagong alauna size din maagahon ngunya na pagkaaldaw. Susog sa inisyal na bulletin kan PBOLC may rarom ini na 5 kilometros sin pinagpuunan kay ini ang tectonic huli sa nagkaigwanin biglaan na paghiro sa irarom kan daga sa lugar kan fault line. Na-report man na kusog intensity 5, Tabuelan, Bugut, Tabugon, San Remigio, Medellin, asin man Daan, Bantayan, Cebu. Intensity 4, Bantayan, Katmon, Sugod, asin Tuburan, Cebu, City of Iloilo, City of Rojas, and Pontevedra. Capiz intensity 3, Argao, San Francisco, asinman San Fernando, Cebu City, Tagbilaran, Carlos P. Garcia, Sendawis, Bohol, City of Canlaon, and City of Himamaylan, Negros Occidental, Intensity 1, City of Legazpi, Albay. Kaibahan po pala ng Albay Ini-report kan PBOLC ang mga minasunod na instrumental intensities. Intensity 5, Villaba, Leyte. Intensity 4, City of Cebu City of Danao, City of Talisay, Argao, Asturias, Cebu. Hinunangan, Southern Leyte, City of Ormoc, Abuyog, Hilongos, Isabel, Leyte, Leyte Intensity 3, San Francisco, asinman San Fernando, Cebu, Alang-alang, Tulag, Leyte, Hinundayan, Silago, Sugos, Southern Leyte, City of Bago, City of Canlaon, and City of La Carlota, Negros Occidental, Talibon, Bohol, Milagros, Masbate, Tapas, Capiz, Rosario, Northern Samar, Intensity 2 man, and City of Burungan, and Sulat, Eastern Samar, City of Legazpi, Albay, Malinaw, Aklan, Gandara, San Villarreal, Samar, City of Maasin, Malitbug, San Francisco, Southern Leyte, City of Pasig, Iloilo, President Rojas, Capiz, Palo, Leyte, Nueva Valencia, Guimaras, Bulusan, Sorsogon, Dalagiti, Cebu, Culaba, Biliran, Intensity 1, City of Sorsogon, as in Donsol, Sorsogon, Kinapundan, as in Sulat, Eastern Samar, Balingasag, Misamis Oriental, San Lorenzo, Guimaras, Padre Burgos, Southern Leyte, City of Iriga, Camarines Sur, Mambahaw, Camiguin. Susog sa PBOLC aftershock inikan linog kan September 30 huli sa na-eksperyensya na linog piglalauman ang destroso as in aftershock. Kumbaga lakop so nangyari pong linog duman sa Cebu. Apektado ang nagkapirang mga lugar digdi sa tuyang riyon sa Bicol. Malat sa iba nag-abot man sa intensity 1 2 pataas. So mga pagyugo-yugo sa indang mga lugar. Nakabalinganan irigaman pala sa pigyugo-yugo
yan sa Sorsogon, sa Albay. Kaya ngunyan talagang ingat-ingat po kita ta usong-uso ang yugo-yugo. Diba panganing mga logo-logo. Yan sa gobyerno, mga palo-pago. Mas matindi. Yan mga ginigibo kaya. Siguro, epekto na yan kan mga palo-pago na mga politiko digdi po sa satuyang nasyon na ba? Kaya pigpapara, yugo-yugo na kita. Tinatanyog na kita. Kaya pamation ta daw ang mga opisyal na ini kan sa tuyang gobyerno na ani ba mga kurakot. Kaya bako sa nang pagkirikot kundi pagyugo-yugo. Ang ginigibo digdi po sa tuyang nasyon. Mag-isip-isip na sa tuyang mga kababayan. Saka ini po mga palo-pago niya tong aniba na mga politiko. Sa igwa na pong epekto na nangyayari digdi po sa nasyon Pilipinas. Dakol na po mga kalamidad sa tuyang sinasapo ngunya na mga panahon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. You need toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Pukit adik di sa tuyang programa, pang-abala man kang bayawas ini sa luwas. Ay pangyayari. Pero nakakarahay man sa lawas. Kumusta man po sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan, Kanbula. Dating Vice Mayor Nilo Totoy Malanyaon. August Vergara, tuyang amigo. Pa pinag-confirmar man kan Department of Foreign Affairs na masunad ininin diplomatic protest laban sa China. Makalisan panibagong pangaharas kan China Coast Guard sa mga barkong Pilipino sa kadagatan na sakop kan Pag-asa Island. Tusog sa DFA susunad na protesta kasunod kan report na nagkapirang China Coast Guard as in Chinese Maritime Militia vessels
na nagsagibonin mapiligrusong maniobra kontra sa tulong barko kan Pilipinas kan Domingo nin aga o kasudma. Basado sa report ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore G. Tariela, ginamitan kan CCG vessel 21559 nin water cannon an BRP dato pagbuaya kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIPAR asin pigtuyong banggaon ini. Renganit na day nanganaan so barkong pambuaya kan BIPAR. Pangaran pa sa namang kakan barko ta pagbuaya ay talagang triste. Dikit sa naman subuotan na raot kana barko alagad mayong nakulugan sa mga lunad kaini. Susog sa Philippine Coast Guard ang mga barko kan Pilipinas ang nakaduong sa territorial na kadagatan kana Pag-asa Island nganing magtaong proteksyon sa mga parasirang Pilipino sa irarom kan programang Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. Nagrahe na kan pangaran Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda. So barko man ang pangaran Pagbuaya. Dato Pagbuaya ano man. Kadakol pang ingangaran sa barko Pagbuaya pa ata nausong niya ng mga buaya. Sa tuya pong gobyerno ani ba man sana ta dahil pa man kayo dan kadaklan dyan mga buaya. Di sabi baga kan iba, garo nga iyo na. Tubo na ngayon buaya dyan sa Senado asin Kongreso. Ay nagrait ng pagparairanggan sa di Pilipinas. Nag-arog na po kaya ng sitwasyon kan Pilipinas, nagsuya na. Baga nalaog na kaya nin kikig an Kongreso asin Senado kan Pilipinas. Naraot ang sendang mga pangaran ngunya ng mga panahon. Kaya ito bako man pong arog kaya ng Kongreso asin Senado kan Pilipinas. Baga paghali sa ni dating Presidente Rodrigo Duterte, kadakol na po mga nangyaring bakong kanais-nais sa presenteng gobyerno niya. Sa panahon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kumbaga naglipana na ang mga kikig sa gobyerno. Ay baya nakikig-kig, ano ba dyan? Ito po kan panahon na kumbaga bako pa man na arog kayan ang mga nangyayari sa Kongreso at Senado. Bako pang grabe so korupsyon. Magayon man ang dalagan kan Senado sa Kongreso kaya ngunyan na raot sana po ini dahilan kay Vice President Sara Duterte. Saro po yan ang kausa kung nga ta napaarog kayan ang Senado. Kumbaga igwa kaya asinda na dinodopahan na sarong pamilya digdi po sa nasyon Pilipinas. Na iyon nagiging mitsa kan mga nangyayari ngunyan digdi po sa satuyang nasyon. Sabi nga ni kan, may paglaom pa ang Pilipinas, magbag-o sana, magreforma ang mga yaon sa Senado asin Kongreso, pati na ang kadaklan na mga namamanwaan na Pilipino. Kung gusto ta pong mapakarhay ang nasyon Pilipinas, yaon man sana sa satuyang mga kamot. Reforma asin pagbabago kan na sistema kan paggugobyerno digdi po sa tuyang nasyon.
Duman sa syudad ka na Legazpi, Carcelman ang bagsakan sa rong lalaki makalis na makuanin mga badil asin bala sa pinagkondusir na operasyon kan Legazpi City Police Station sa naon ng bita ng syudad. Binisto ang suspect na si alias Alex, residente kan nasambit ng syudad. Henot na inarestar ang suspect sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9262, ining violence against women and their children. Makalis ining ireklamo kan sa iya mismong agum. Basado sa reports mantang ipig sa erarom sa investigasyon kan Duty Women and Children Protection Desk Investigator, ang nasambit ng suspect na recover sa iyang walang bulsa, nasulot nin pantalon na maong ansarong magazine na kargado nin tracing bala nin 9mm. Sa kadugangan, pagsisiyasat, pinagbuyagyag ka na agum kan suspect na igwapa ining mga badil sa sendang harong asin voluntad na nagpahayag nin kahandaan na isuko ang mga ini sa pulisya para sa sendang kaligtasan. Nagapasiring ang mga autoridad sa harong kan mag-agum kung sain isinuko kan nagreklamo ang sarong Glock caliber 9mm pistol, sarong magazine na may tracing bala sin Taurus caliber 9mm pistol na may duwang magazine na parehong mga tigpitong bala sin nakabugtak sa sarong itom na Taurus gun box. Mientras tanto, nasa kustudiya naman kan Legazpi City Police Station ang mga nakuang ebidensya para sa magkakanigong disposisyon. Nagahanda naman ang hipaturan ng mga kinakaipuan na dokumento para sa inquest proceedings sa pagsasagibon ng firearm verification sa Regional Civil Security Unit 5 nganing aramon kung may magkakanigong dokumento ang mga nakumpiskar na baril. Tapos ini pang saro na nakarselman ang lalaking pinagkukonsiderar kana Department of Interior and Local Government National Most Wanted Person sa kadagatan na sakop kan barangay Poblasyon Rapu-Rapu sa probinsya po kan Albay. Sigon kay Rapu-Rapu Municipal Police Station Chief of Police Police Major Joseph Militante, na binisto ang suspetsado na si alias Batista, 40 anyos, mayong agum, sarong parasira, na residente kan Malolos City. Duman sa Bulacan, alagad nagtago sana sa barangay Santo Niño, Bacon District City, o Bacon District, Sorsogon City. Nahampang man subot ang suspetsado sa kasong paggadaan as in presenting may patong sa payo o monetary reward na nagkakantidad nin 135,000 pesos. Bigdugang pa niya na naarestar ang suspetsado sa bisa man kan mandamiento de aresto para sa nasambitan ng kaso kung saan warang ipigbugtak na piyansa para kuta sa sayang temporaryo minting libertad. Pigtarampakan opisyal na ang matrayumpong operasyon ang naisagibo sa pagtatarabangan kan sendang opisina Albay Provincial Intelligence Unit, Albay Provincial Intelligence Team, Regional Intelligence Unit 5, Regional Intelligence Division 5 as in ang Regional Mobile Force Battalion. Sa presente ang nasa kustudiya naman kan Albay Police Provincial Office ang suspetsado as in nakatalaan na ihatod duman sa Malolos City, Bulacan para sa magkakanigong disposisyon. Mga puda ni militante sa publiko na daay magduwang isip na magdulok sa sendang opisina nganing isumbong ang mga nangyaring ilegal na gawi sa sendang lugar nganing tulos ining matawan ni aksyon.
isa kuya pala na amigang police woman. Si SPO1. Yun na kien apat na panahon na subot siya na nagservi bilang responder duman sa Karamuan. May kapaman madam, pabalik-balik na lang dyan sa Karamuan. Dumampalan sa siyudad Pucan Naga, pinagbugtakanan nin ulang an irarom na parte kan Panganiban Bridge matapos ang pagkakadiscovery kan mga drug paraphernalia sa irarom kan tulay na kon Apudon Cueva. Pambihira. Duwa na pala ng mga nagtatago nin droga sa irarom kan tulay kan Panganiban na. Grabe na talaga ang mga nangyayari po. Yan sa siyudad Naga. Hoy, dyan man sa San Isidro nagkakaigwa po ng Eucharistic celebration. As in solemn installation ni Reverend Father Jerome Rafael E. Gonzales and Rector kan Pares Prest Pares Prest kan Archdiocesan Shrine and Pares of Our Lady of Fatima in San Isidro, Erga City, Camarines Sur. Congratulations, Father Jerome. Mustaman sa mga pag-iriba kong lay minister yan po sa Our Lady of Miraculous Middle Pares sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Siyempre kay Reverend Father Juben Boboy Abanyo and Cora Paroko. Sa samuyang presidente kay Mamerto Lagatik. Mustaman dyan po sa tribal community kay Pading Libby Maestrado, kay Mading Flore, kay Madam Belin Maestrado, and syempre sa gabos na pong mga taga dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Kaso bagong pagkaaga na agihan ko dyan sa tubangan ka na Santiago Integrated School, si Kagawad Ninyo Panga. Yun na bagaan nagka-traffic. Haray na daw sa tanod dyan. Pero niya ko nag-iibaan dalagan ngunyan kana Barangay Council kan Santiago digdi po sa siyudad kan Iriga. Antang Mayo na si Dipuntong Punong Barangay Manoy Digoy Salcedo. Ito pating pinagraskatiran hanggang dyan sa nabaga sa Orinutan kan Barangay Hall kan Santiago. Dapat kung talagang si Kagawad Ninyo Pangana nakasalida na punong barangay, maging aktibo po ang mga barangay tanod, and siyempre mamantinir ang kalinigan kan Barangay Santiago. Yung mga kalye takan panahon po ni Dipuntong Punong Barangay Manoy Digoy Salcedo, maski paano mamantinir ang kalinigan dyan sa
mga kalye dyan po sa sinambit ng barangay. Tapos aktibo man si mga tanod niya to na nagmamantinir kan pase orden as in bulos ka na trapiko. Pero ngunyan, garo niya ako nagluluya-luya. Dapat magpakitang gila si Kagawad Ninyo Panga. Tsaka so barangay council na mga pag-iriba niya bako sa nang siyata. Dahil man po yan kayang suluhon ni Kagawad Ninyo Panga. An pagmantinir kan pasi orden an kalinigan sa barangay, siyempre magtarabangan ang barangay council kung gusto pong mahilingan in magayo na kapalibutan ang barangay. Siyempre makikooperar man ana sa tuya pong mga kababayan, an sa tuyang mga kabarangay. May kahaputan po ngunyan kung uyon subuot na Sir Ipon liwatan kaso kan Parmali skandal sa kasagsagan kan COVID-19 pandemic. Si Sir Ipon kan bagong magtukaw na ombudsman na si Sus Crispin Rimulya ang kaso kan Parmali skandal. Yan ang kasunod kan pangapudan kan sarong dating senador na Enot na pinagsisiyasat kan Senate Blue Ribbon Committee kan taon 2021. Dapat malingawan talaga ang mga arog kaining klase ulit araman nyato na magabat ang nagsasangaw asin dakul ang nagsasabi na may nangyari na maraot kaidto. Anong maraot ito? Kan panahon ano to? Nagbutbut kaya kay ni si dating senador Richard Gordon. Ini pong sa Parmaling ini. Kaya gustong buhayon giraray ta garo day natapos o investigasyon. Sana bako sana naman ining puro investigasyon. Ngunyan po ang mga nangyayari dyan sa Senado ako nang makatutubod. Pero ang gana lang ba sa mga investigasyon ang pinaggigibo kan iba po mga senador dyan. Tapos pag dahil na kaya ma-dimitir sa pwesto ay ano ng mga style yan. Pag tinataramaan na sinda, sinda man sa nagtuturok doon, ma-resign na. Ay nga, kaya mag-resign na. Arog sa Senador Panfilo Lacson bilang Senate Blue Ribbon Committee Chairman at maray na kuta sa dalagan nagdimitir tagaro day kaya na maidoon sa mga kapwa niya senador na sabit sa mga anomalya digdi po sa tuyang nasyon. Nangani po yan kumbaga dahil napakatutukan ng mga investigasyon kung may ebidensya, may testigo, i-file na ang kaso sa korte. Ina dyan pagparaurulayan yan sa Senado nagkakabarastusan sana nararaot sana ang pangaran kan Senado kan mga senador na ining mga pasawayan iba. Imbis mapakarahay ang sistema ang dalagan kan Senado dahilan sana sa mga investigasyon na ini na mayo man kinakaabtanin tultul nararaot lugod po bagaan imahin kan Senado bagay dati naman naraot ano pa man ang pagparahihirahayon dyan ang kadaklan ka dyan raot-raot na gayon. Kaya dyan nagluluyan pagtubod kan sa tuya pong mga kababayan. Ayan o nang piglalao man sa Senado. Takan pa nun, bako man yan arog kayan. Kunyan, sayang kan paglaom kan mga Pilipino na so Senado dati marhayan na imahin
tol-tol ang padalagan, pero kunyan, nagkaorola ba nga? Sabi nga ni Ken, naming kwang. Narasa na kaining flood control, tapos itong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, yung po bagay ng mga naging kausa. Kaya nagka-diriskaril ang dalagan kan Senado kunya ng mga panahon. Kumbaga nawaranin direksyon. Hindaman sana an may kaginibuhan kayan sa ibang mga senador, an kadaklan. Kung tultulan na pagpapadalagan ninda dyan sa Senado, tultulan sa indang mga gibo, ay man po yan mapapaarong kayan. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, Jonathan Oliva, Sinman Raquel Caceres, sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabaluskan sa indong dainsawang pagantabay. Sa inman na sulok